Okushaba oku kuhairweyo Kate Mukiza, omweshongozi ruranganwa omu Rurengyerwa-izooba aha ruteerane rw'abanyamakuru orworekyereire okutongoza ekiivuro kye ekyeshongoro ekya Ekibiikirwe Tikijunda. Gweshaba amagara n'okugumaho ekibiikire tikijunda Mukama nimbireeta ahoori nimbireeta ahoori. Concert n'ekintu kitoorobi but finally nshabire Mukama yampa amaani ahabw'okuba mbaire niinyenda kukora concert etari y'obutoosha so finally Ruhanga ampaire embabazi naatebeekanisa ekiivuro ky'amaani munonga munonga. Kate Mukiza asiimire abahagizi be ahabw'obushagiki obu bamuhaire emyaka egi yoona. Abahagizi bangye abarikunkunda, abarikunyendeza ebirungi, abatwire nimumpagira, first of all niinyenda kubasiima. Mwebare fans bangye, eshi munyorekire rukundo. Ekindi n'ahabwanyu, mukunzire ebyeshongoro byangye, mwamforowinga, mwampa emikoro. Hakuba hariho embaga, eky'amaani naaba ari kishwerwa na nakishwera, tikwe? Mbwenu hati hati kishwera n'omweshongozi ori main, niwe kishwera. Kandi ba kishwerwa n'abeshongozi nabo boona nimbareeba bahikire aha, ba Jackie, ba Kayesu. Naanimbashaba mwena arikuhurira naakunda engiri, egyo engiri tekusoshora mu diini ahabw'okuba engiri n'eya Ruhanga kandi Ruhanga n'ogwo, Ruhanga n'omwe. Twena oba ori omunyakaturiki, oba ori omusiraamu, ori owa Mungu, nyowe nyine amatsiko ngu Ruhanga waitu aba ogwo. Nanye nteera akaari, iwe ngambiraho, nanye ngambe naaba. Ngu ebiro abiri na bingahi? Na mushanju, twena nitwija kuba turi aha. Otaryetunguura, otarizimbazimba. Gashakwa Abdul Kalim, Sengendo. Obwengye bwangye ninga n'esente zangye, ni Ruhanga owakurabizeho.